Au surat tinongos ni si Paulus, apostol di Kristus Jesus, makite siyan tahini debata, magugutu baga-baga hanguluan na di bagasan Kristus Jesus, manda pontun si Timotius, anakku na hinaholongan, asin ni roha, talub ni roha, dame na siyan debata ama, dohot siyan Kristus Jesus, tuhatai. Mauliate rohaku di debata, nahu oloi di bagasan roha na iyas, siat aka daw pung dobe ay somak pasahutan hupay ingot to dia ke tangiaku bongin nang arian masihol doau magdinda ho magdingot ilu-ilumi angket ko halalas ni rohaku ay huingot do hapok siyaonmu naso maglauki na maringanan hian di bagasan opung mo boro si Lois nang di bagasan inangmu Evniki alai dohot do di bagasakko di hapok siyai rohaku. Alani i hupai ngoto asa di pakata-kata ho si lehon-lehon ni debata na tuhoi tina huapehon tangaki tuho. Ai di lehon debata do tuhita ton di hakokon, ton di haholongon, ton di pangagajayo diri, dada to di hatahuton. Konpe una komaila maka tidak ko tuhatai jala unang haila onau nata hugong humoko ibana dohot mahotahe makoko bagitan nauli sian hagogon di debata ai di palua jala di jodo hita makite hite pajauon na badia dada magugu tu lauta tung siatahina dohot sian asini roha na binasa basaon tu hita di bagasan Kristus Jesus na sian mula ni mulana alai nuain di papatak do tinatarida si palua hita Kristus Jesusi ibana do pasahoton hamatian di paulop hangeluan dot hatoktongon mahite-hite bagita nauli. Tusi doau di pabakit gabe pagjamita dohot apostel dohot pangajari. Alani ido obay na maksitaono nau alai nang mailau disi ay hutada do ibana na huhapok seai jala posto rohaku. Magogo ibana mangaramoti na pinalumehon na itu au. Goti aris sogoti. Ihoton ma akapoda na tikositi uanmu. So naung binegem siyan nau di bagasan hapok siyaon dot holong ni roha na di Kristus Jesusi. Na pinalumeo na dengganima ramoti. Makite-hite to di pagpadia na maringanan di bagasan hita. Di potohodo nang ditudari saluhutna na diasi naung ditudari saluhutna diasiai au songon Spigilus dot Hermogenes saya di leon Tuhanima asini roha tu bagas disi Onisipurus ay cocok doso nang pangkilalaku ay cocok doso nang pangkilalaku di bain jaladang di hailau nibana rateki ay disi roi bana tuhutarom dia bujo do mangalubiau pai maju paksa sa di leo tuataima asa jupangan asine roha ibana sia Tuhani dia risogodi torang do di botoho nasa panolongina diau di uta Efesus.